بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين والنبيين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Йоал яхар фуд хӀама хой вайна, масала. Из йоал хьарам хӀама да из. Дала Къуръан тӀа йоах: имдала нах цу йоалах, из хьаэцарах, яарах кхералуш, нагахь шо имдала дале, йоах. А бусалба саго хьаэца дезаш да из. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Нагахь санна шо юха ца кхете, йоал юаш шо хуле, АллахӀои цун Элчанои шоана тӀом кхайкабаьб шоана, йоах Дала. АллахӀои Элчанои тӀом кхайкабаьб яхар фу яхар да из? Ӏаламнаха цун маӀан хьадоаккхаш йоах. Нагахь шарӀан бокъо латташ, шарӀан бокъо, низам цунца долаш паччахьалкхе йоле, цу наха эггара хьалха хала лу царна. Шоаш диа дола хьакъ наьха дӀа а денна, йоал тӀера дӀа а яьккха, цул тӀехьагӀа тоба де хала лу царна, тоба лой, тоба дой, буташ ба уж нах, нагахь цар тоба ца дой, е тоба даьчул тӀехьагӀа из йоал яар, из шоаш лелабаь болх лелабой, царна фоаттах тохарца. Царна цхьа хьакъ долаш шарӀан низам да царна латташ, човхабе безаш. Иштта из йоал яр. Тахан дунен чу юаш вола сага укх шарӀан низам латтац, бакъда Даьла низам къематдийнахьа хургда, Даьла низам, Даьла Ӏазап чӀоагӀа хургда цу наха. وإن تبتم فلكم رءوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Нагахь санна оаш тоба даь, шо юхакхете, цу хӀамах шо лоралуш хуле, шоана шоай керте оаш дӀаденнар мара дац шоана рузкъа, йоах. Масала, декхар денна дий Ӏа сага, Ӏа дӀаденнар мара дац хьона. Цхьа пайдана денна дий Ӏа, Ӏа дӀаденнар мара дац хьона. Ха тӀехьаяьннаяр яхаш, кхыдар дар яхаш, бахьанаш доахаш, хӀамаш Ӏодеттар из йоал я, из йоал дукха доакъош да цун. ТӀаккха иштта шо хуле, наха зулам даьраш дац шо, шоашка наха зулам хьадаьраш дац шо, йоах Дала Къуръан. Хоза йоах Дала чӀоагӀа. Кхетам бола сага кхетаде. Иштта я йоал, из хьарам хилар цу аято хьахайт, цох лоравала дезаш хилар хьахайт, нагахь из леладаь вола саг цо тоба де дезаш хилар хьахайт. Дала йоах Къуръан тӀа цхьаькха наха: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Даьлах кхерари дика хӀама хьадеча метте гӀо деш хилалаш, Ӏоасалли, моастагӀалли долча метте, Даьлаца моастагӀал долча, динца моастагӀал долча, адамаца моастагӀал дола моттиг я из, цунах гӀо ма делаш, лоралелаш, йоах Дала. Из а цу аята, цу а йоал а цу юкъе йоагӀаш. Цу юкъе вӀалла ма ах, йоах. إن الله شديد العقاب. АллахӀ Ӏазап чӀоагӀа долаш ва шоана, йоах. Дунен чу шоана хьагу ца гой, къематдийнахьа гургда. АллахӀ Ӏазап чӀоагӀа долаш ва, Даьлах кхера, дика хӀаман гӀо деш хила, во хӀама дуташ хила гӀо ма де, йоах. Цхьаькха наха йоах Дала: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Зулам деча наха оагӀув бетташ, зулам деча наха тӀаухаш, царна гӀо деш царца ма хилалаш, жожагӀате хьокхаргья шо, йоах. Нагахь зулам деш болаш, зулам хьадеча метте ваха а ваха цигача, цхьа ийша дакъа Ӏолоаце а, дешаца а, кхыдола хӀамаца а хьо гӀо деш хуле цига, уж нах Дала Ӏазап лургдола нах ма бий, зуламхой, Дала царна Ӏазап лургда аьнна хьааьннад. لينتقمن من الظالم في عاجله وآجله. Дала дунен чу а, къематден чу а чӀир эцаргья аз зулам деш болча нахага, яхаш, пайхамара къудси дола хьадисагахь хьааьннад из, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха жожагӀате хьокхалургья шуга, йоах. Цу наха хулаш дола Ӏазап хургда, царца цхьаккха оагӀув ма бетта, цу метте чу ма аха, царех оагӀув дӀабетташ ма хила, йоах Дала зулам деча наха. ТӀаккха декхар яхар а хала хӀама я из. Хьа вола саго из декхар дӀаделча, цу декхара хьо тӀехьавале, аз ерал де хьона, ӀотӀатохаргда хьона. Из декхар яхар саго Даьла духьа сага гӀулакх де аьнна, бусалба сага хьакъ, бусалба сага хьашт хьалдиза цунна, новкъостал де аьнна, Даьла духьа луш хӀама да из декхар. ТӀаккха из декхар дӀаделча, цул тӀехьагӀа Даьла духьа хила еза саг. Лукъмана ший воӀага даьча васкета, Лукъман, цо ший виӀийга даь долаш долча васкетагахь юкъе доагӀа из: يا بني إياك والدين فإنه هم بالليل وذل بالنهار. Декхарах лоралелахь, йоах цо ший воӀага. Декхар хьадаккхарах, из дӀалуча хана Ӏа хьай Даьла духьа еце дӀа ца даллаш, Даьла духьа гучаяьккхе мара дӀа ма лелахь яхар да из. Из декхар яхар фу хӀама я хой хьона, аьлар цо цунга, йоах. فإنه هم بالليل, бийсанна хьога гӀайгӀа яйташ, наб хьа ца кхеташ, хьога бала бахьаш дола хӀама да хьона из, وذل بالنهار, дийнахьа хьо эшавеш дола хӀама да хьона из, аьлар цо. ХӀана? Аьлча, саг хьа духьал эттача, цунах хьеставала веза хьа, къа отта веза хьа, болх бе беза хьа. Из да-кх из. Цудухьа декхар яха хӀамах лоравала веза саг. Атта хьатӀахьежа йиш яц уж декхараш. Тахан декхараш мишта хьежаду? Кулаьтта даь ахча да сона, цхьа базар е воаллар со, цхьа пайда бе воаллар со. ДӀа хьаарадоалаш ахча дар са. Из хургда, хургдац ца ховш хӀама ма дий из. Из хургдолга ший дог тийша воацаш, ший сагот воацаш хьадоаккх саго декхар, цудухьа цул тӀехьагӀа бала хиле кхестар. Цудухьа декхарах лоравала веза саг. Из декхар дӀаденна саг, боккъонца хо а ховш, цхьавар хало а хиле, цхьа геттара цхьа сагото бала тӀа а бе, дехе саго декхар. Цу сага далар чӀоагӀа да, новкъостал да. إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Даьла ший лай хьашт кхоачашдеш латташ хургва, из лай ший бусалба веший хьашт кхоачашдеш мел волча хана, йоах шоана Дала, яхаш, пайхамаро хьакхайкадо. ТӀаккха из декхар юха цунна хьада, хьада яхаш низ беш вола саг, нагахь из хьадала даа доацаш, из халача этта вале, цо а белгалдоаккх: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. Дала йоах из. Нагахь из Ӏа декхар дӀа а денна, из декхар доаллаш вола саг геттара цхьа хало тӀакхаьча вале, цун ха ялар да хьона тӀехьа, йоах, сага. Ха яла еза цу сага. Из аттача валлалца, цун кӀезига аьттув баллалца ха ле цун, йоах. Нагахь санна Ӏа из дӀалуш дола хӀама Даьла духьа лой-м, хьона из дикагӀа да хьона, хьо из ховш вале, йоах Дала. ХӀана, маьлага сатесса волаш, из маьл хьайна хьакхоачаш волаш, дог тийша волаш ва бусалба саг, иштта хила веза, из дикагӀа да хьона, йоах. Цудухьа из декхар шийх хьаьрча саг хила веза сагота чӀоагӀа. Цхьавар хул дикагӀдар тӀа а дийхе, цхьаккха кхыбола болх бе а ца вашаш, атта из цхьаннахьара хьадаккха гӀерташ, вӀаштӀехьа дац е, из харц саг ва. ХӀана, моллагӀа болх бе, моллагӀа, дий хьона, кӀоаг баьккха, кхыдар де, лаьтта Ӏеха, моллагӀа хало йола хӀама хьадеш а, наьха декхар дӀадалуш, дӀадала гӀерташ воаллаш хила веза саг. Из саг ва укх аято вувцар. Халон чухь вола саг яхар вий, вац дӀа атта, дий хьона, дикагӀдар тӀа а дийха, дуа а дуаш хоза, аьттув бац яхар, цхьаккха хӀама деш воацаш, цхьа хьаким болх ца вахача, кхыбола болх хьатӀаэца боацаш лелаш вола саг ва. Из са юкъе воагӀа, нийса кхетаде деза шоана. ТӀаккха Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Даьла белха, Дала шийга яхачоа духьале еш вола саг вий, АллахӀа мутӀахьа воацаш, хьарам хӀама кхыдар хьалеладеш вола, духьале еш вола саг, из кхералва, фитнатах кхералва из. Шоашка уж нах кхералба, цхьа бала шоашка бар, цхьа сагото яр, шоаш хьалеладеш дола хӀама бахьан долаш кхералба уж. Е жожагӀатен Ӏазап шоайга, ший чӀоагӀлено лозадеш дола Ӏазап шоашка хьакхачарах кхералба уж, йоах Дала. Фу йоах цу аято? Дунен чухь хургда хьона, е бала боагӀаргба хьога дунен чухь. ХӀана, Дала хьона къематдийнахьа хьо кӀалхарваккха Даьла ловш вале, дунен чухь цхьа хало, бала, сагото Ӏа тӀайилла, тӀаккха Ӏа цунах Даьла духьа сабар дой хьажа, Дала къематдийнахьа Ӏазапах кӀалхарвоаккхаргва хьо. Нагахь санна дунен чухь хьона из цхьа бала, сагото йоацаш, укх дунен чура дӀавода хьо, къематдийнахьа Ӏазап хургда хьона. Тешаме цу шиннех цаӀ хургдолга хьахайташ йоах цу аятагахь Дала кхетам болча наха. Ӏавф бин Малик, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏавф бин Малика из Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах: إياك والذنوب، إياك والذنوب التي لا تغفر. Кхералаш, АллахӀа гешт дергдоацаш Ӏа гарга даха дола къинош дий, гешт ца де тарлуш долча къинойх кхералаш. МалагӀаш да уж? الغلول, тийшаболх бар. ХӀама хьулдар саго, лочкъадеш, тийшаболх бар. Наьха хьакъ дий, из тийшаболх беш шийна доалахьа кхоачаш. Балха вагӀа из, масала. Наха дӀале аьнна, хӀама хьаденад. Цу тӀера доаккх цо. Ше из дӀадала йиш йолаш волаш ший хьа, дӀа а ца луш, ерал хьадала деза сона де. Ерал процент дӀаелла езаш ва со Москве а вахьал. Е дӀадала деза аьнна, цо из хӀама тӀера даккха. Дукха ба-кх из гӀулул яхар, дукха маӀанаш хьадоал цун, тийшаболх. Хьакима ца хайташ цо из дер, е хьакимо из дер, моллагӀа сага, е дий хьона, мишта бес цо из наьха хьакъ тийшача белхаца хьулдар да из, гӀулул цох оал. Из Дала гешт де доацаш долча къинойх къа да аьнна белгалдаьккхад. إياك والذنوب التي لا تغفر. Пайхамаро чӀоагӀа йоах из. Боккъала лорале, васкет деш йоах из. АллахӀа гешт де доацаш дола къинойх лорале, из да الغلول. فمن غل شيئا أتي به يوم القيامة. Нагахь маха мисал дале, мел зӀамига дале, цо хӀама хьулдича, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьавоалавергва из. Из хӀама хьадухьал доаладергда да цунна, цунах чӀир эцаргья цунна, Ӏазап хургда цунна, йоах Пайхамаро. وأكل الربا, йоал яар да шоана. Лорале боккъала яхаш долчох Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, йоал яар да. فمن أكل الربا بعث يوم القيامة مجنونا يتخبط. Йоал яа вола саг кхоана къематдийнахьа из хьавоалавеча хана адам тайп-тайпара хьадоаладергда-кх цига, малхах, беттах тара юхь йолаш, лерталуш болаш, Даьла ниӀмат чухь болаш, малейкаш хьесташ болаш, цхьабола нах хургба Даьла ханаш. Цхьабараш чувахабеш, етташ, текхабеш, зӀинараш теха, гӀабаш теха, геттара хьал хургда-кх цу къематдийнахьа. Цу дийнахьа уж нах цу наха юкъера белгал хургба уж, во Ӏохьаьбеш болча наха юкъера. Мишта? ШайтӀа хьокхаденна, тулваьнна саг санна, эгӀаваь, хьаькъале а воацаш, тулваьнна волаш хьавоалавергва из. Эггара ирча долаш долча хьесапа тӀа. ТӀахьажача а тулваьнна ховш ва. Йоал яа нах. ثم قرأ, тӀаккха Ӏодийшар Элчано, عليه السلام: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Къуръан тӀа яхаш дола хӀама, ший дош чу Къуръан аятаца хьабакъдир Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, уж нах къематдийнахьа йоал яа бола нах хьагӀовттабергба уж, хьагӀовттабаь къематдийнахьа гучабоахаргба уж, шайтӀа хьокхаденна, тулваьнна, лазар кхийтта вола саг санна хургва из саг, аьнна, Дала Къуръан тӀа йоах. Абу ХӀурайрата дувц, رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьннад: أربع حق على الله تعالى ألا يدخلهم الجنة. Виъ саг ва, аьлар Пайхамаро, Дала уж саг, виъ саг ялсмале ца вахийта хьакъ хинна шийна тӀаийца. Ялсмале бохийтаргбоацаш яха маӀан да из. ТӀаккха малагӀаш ба уж виъ саг? ولا يذيقهم نعيمها, цу ялсмален ниӀмат Ӏовшаргдоацаш, цу ялсмален хозале цхьаккха тайпара царна бӀаргавайтаргйоацаш вола виъ саг ва уж: مدمن الخمر, къаракъ мелаш вола, наркотик етташ вола, цох хьа ца кхеташ, дӀа ца доаккхаш, дӀаахире ваха саг ва. وآكل الربا, из йоал йиа вола саг ва. وآكل مال اليتيم بغير حق, хьакъ доацаш бой хьакъ диа саг ва. Хьакъ доацаш хӀана йоах цига бой хьакъ? Масала, цхьа къе мичкача саго бо хьаийца Даьла духьа леладеш хилча, ший нагахьа санна цунна хьадеш долча гӀулакха шийна из боарам хӀама хьаэца йиш я цунна, ший миска вале. Цун ший дӀадеш долча цун гӀулакхага хьежжа хӀама хьаэца йиш я цунна, из хьакъ долаш хул цо. А дӀахо ший ваьхий волаш хьа хьалбо леладеш веце а, бошта хьахьожадаь, масала, Ӏаьдало дайта дукха хӀама хьа. Нийса дӀалой из вай мехка, Даьлаца. Уж нах ба-кх уж. Хьакимаш ба яхаш, наьха цӀий мелаш, наьха хьакъ буаш багӀаш бола нах ба-кх укх хьадисаши аяташи бувцаш болаш. Хьехам беш латта дийша нах мичаб укхо бувцаш бац. Уж нах, والعاق لوالديه, виълагӀвар даьци наьнаци къиза хинна саг ва. Цхьавола сага мотт даьци наьнаци къиза яхар. Ваха, ваха, царна цӀагӀа тӀа а детташ, чувха а беш, етта а етташ, уж чу а бехкаш. Цига дӀатӀакхача еза мотт цхьаболча наха из къизал. Из яц из къизал. Из-м геттара чӀоагӀа дий хьона, доккха зулам ма дий из, геттара чӀоагӀа хӀама ма дий из, валлахӀи, адама юкъе хила йиш йоац. ХӀаьта къизал сенга дӀакхоачаш я? أي عصيانهما ومخالفة أوامرهما. Фу яхилга да из? Цу шиннена Ӏаьса хилар, царна мутӀахьа ца хилар да. Из цар яхар Ӏа ца деш хилча, цу дас-нанас яхар Ӏа ца деш хилча, Ӏа Ӏоасал я ежа. وعدم برهما, царна дика де йиш йолаш хьа, царна мерза дар гу де йиш йолаш хьа, царна хоза дар тӀадувха йиш йолаш хьа, цар дог хьеста хье йиш йолаш волаш хьа, хӀара дийнахьа цу дикагӀара хье а дӀахада, из да-нана дӀахоададер да Ӏа. Из а царна Ӏаьса хилар да. وترك الإحسان إليهما, царна дика дар дитар да. ХӀана? لأنه خالف أمر الله تعالى وهو قوله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Из фуд аьлча, Даьла хьога де яхача хӀамана хьо духьал хилар да из, Ӏа царна дика ца дар. Из фуд аьлча, Дала йоах Къуръан тӀа: بسم الله الرحمن الرحيم. Хьа Дала кхел яьй хьона, Дала лаьрхӀад хьона, хьона тӀадиллад яха маӀан да-кх из. Ӏа денз дӀадоацаш, Ӏа де дезаш дола хьакъ долаш дӀаэтта хӀама да хьона: ألا تعبدوا إلا إياه, АллахӀ воацачоа кхы Ӏибадат ца дар, وبالوالدين إحسانا, хьай даьнеи наннеи дика деш хила. Ала мел доккхагӀа дола хӀама ца, иштта Ӏа хьоахадаьд из. АллахӀаца, АллахӀ воацачоа Ӏибадат ца дари, даьнеи наннеи дика дари. Эггара доккхагӀа дола Ӏа хьадича, доккхагӀа дола къа да АллахӀ воацачоа кхычоа Ӏибадат дар. Цунна тӀехьа дӀа а хетта, Ӏа хьоахадаьд даьнеи наннеи Ӏа дика ца дар. Из да-нана яхар, царех цаӀ дийна волаш тӀакхаьча саг, ялсмален тӀакхаьча саг ва шо, яхад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Царна дика дар де, хьай эггара хьай кӀаьдагӀа йола оамал, кӀаьда бе оагӀув Ӏа къовлабалба царна яхар, хьайна ховш долча хӀаманца, хьайна бенна кхетамца, хьай йолаш йола кӀаьдача оамалца, эггара кӀаьдагӀа йола оамал царна гучаяккха. ВаллахӀи, духьал еш дош ма ала царна, валлахӀи, яппар ма е царна. Дийнахьа а, бийсанна а царна дика деш хила, царна дӀабӀарахьежаш хила, цар дог хьастаргдар фуд хьожаш хила яхар да из. Из саг ялсмале вахар. ВӀаьхий саг а ва, да-нана дийна долаш волаш вола саг а ва. Пайхамаро дувцаш хьадис да. عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро дийцар аьнна дувц цо: رأيت ليلة رجلين أتياني فأخرجاني إلى أرض المقدسة. Цхьан бийсан ши къонах вера со волча. Уж ши къонах ва а вена, араваьккхар со цар. Байтул-Мукъаддасе вигар со цар. МиӀраж, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сигала ваьккха бийса вайна массанена бусалба наха ховш да. Из ха хиннай из, цу хана ший бӀаргадайна хӀамах хӀама дувц вола Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. فانطلقنا, дӀадахар тхо, цу шиннеца дӀавахар со, حتى أتينا على نهر من دم فيه رجل قائم وعلى شطر النهر رجل بين يديه حجارة. ДӀадолхаш, долхаш дӀадахар тхо, цхьа хи тоатол хий бӀаргадайра тхона латташ, цхьа Ӏам бӀаргадайра. Цу Ӏама цӀийх бизза Ӏам бар из. Цу чу, цу цӀий юкъе, цу Ӏама чу цхьа къонах латтар, шоллагӀвар берда тӀа латтар, боккха кхера бе болаш. فأقبل الرجل الذي في النهر فإذا أراد أن يخرج رمى الرجل بحجر في فيه. Е цу цӀий юкъе волаш вар, хьааравала аьнна, берда йисте, цу берда тӀа хьатӀавала эттача, цу берда тӀа латтачо цу бага чу кхера дӀачутехе юха Ӏочукхессар. Из хьатӀавала мел гӀертача хана кхера техе иштта юха дӀачукхессар цо. ТӀаккха, فقلت: ما هذا الذي رأيته في النهر؟ Фу дар из, аьнна, хаьттар шийга, йоах Пайхамара. Джабраил малайко хаьттад из Пайхамарга. Фу къонах вар из цу цӀий юкъе хи чу лаьттар? قال, Джабраил малайко аьлар, йоах: آكل الربا, дийна волча хана йоал юаш дийна саг ва из. Проценташ йоагӀаш дийна саг ва из, наха. Иззал кхераме ба. Дала Пайхамара бӀаргадайтад из, цо ший уммата кхерам луш. Вай а цу Пайхамара къамаьл дӀадувцаргдолаш, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха цхьаькха хьадис да Элчан. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дийцар, رضي الله عنه: الربا 73 بابا. Из йоал яхар 70 наӀар я цун. Дакъа да яхар да из. 73 наӀар я шоана цун. أيسرهما مثل أن ينكح الرجل أمه. Эггара Ӏазап кӀезигагӀа хургдар дий цунах дакъа. Эггара зӀамагӀдар цох малагӀа да, сенах тара да? Йоал эггара зӀамагӀдар сенах тара да аьлча, ший нана маьре хьайоалаеш вола къонахчох тара да. Ший нанаца зина дар хул цох, хьайоалаш мичай из нана. Иззал ирча хьехар. Цхьаькха хьадис да Элчан, عليه الصلاة والسلام: «إن الدرهم يصيبه الرجل من ربا أعظم عند الله في الخطيئة من 36 زنية يزنيها الرجل». Цхьа шай, йоаллах цо тӀера даьккха хьаийца дола цхьа шай къонахчо, из доккхагӀа да цунна Далла гарга 36 къонахчо деш долча зинал. Зина яхар доккха къа ма дий, эггара доккхагӀа дола, سبع موبقات, эггара доккхагӀа дола ворхӀ къина юкъе цхьа къа да аьнна Ӏохьоахадаьд из. Цул 36 зина дарал доккхагӀа да цунна из. ХалагӀа хургда цунна из къематдийнахьа. Иззал чӀоагӀа кхерам ба из. «من أعان ظالما بباطل ليدحض به حقا أو يبطل به حقا برئ من ذمة الله وذمة رسوله». ТӀаккха гӀо даь саг, йоах, цу метте юкъе а ваха, хьакъ, сага хьакъ хьадаккха, сага хьакъ ма дий из йоал. Из хьакъ хьадаккха цу юкъе а ваха гӀо даь вола саг, Даьлагеи Элчанагеи цӀена ва из. Фу яхилга да из? «خرج من دين الله ودين رسوله». Даьла динагеи Элчан динагеи цхьа дин да из, ислам. Ислам чу да араваьнна ва из, йоах. Иззал во да зулам деча наха йоал ийча метте цу юкъе гӀо деш саг. ТӀаккха фу бекхам тахан, уж хӀамаш вай даьржа дац яхаш бакъ мичад. ТӀаккха кхыбалар иштта да. Кхыбалар яхар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дӀа болх оттача хана вахе, кхы а беле болх отт саг. ВаллахӀи, цхьа болх боаккхача хана кхы а беле болх боаккх саго. Даим дӀателаш ба-кх из кхы. Доацачо гулде, даьккха-даьккхе вахе дӀалу-кх из кхы. Хьанелаш ба из кхы? Долчарна дӀалуш да из. Из вагӀаш вола саг, цу хьатӀавенача сага из кхы хьа ца ийцача гӀулакх де йиш йолаш ва. Из гӀулакх хьа а ца деш, из кхы дӀаийбеш вагӀа саг ва из. Фу йоах цох Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام? «لعن الله الراشي والمرتشي في الحكم». Дала наӀалт аьннад кхы хьаэцаш волчоа, кхы дӀалуш волчоа ваха. «ولعن الله الرائش أيضا». Иштта цу шиннена санна наӀалт аьннад цу шиннена юкъе этта лелаш волча сага. Юкъе этта, каьхаташ бе дехке лелаш нах ба-кх вайна. Тахан кегарал баха, дийша нах ца буташ, боккхий нах ца буташ, нах наӀар тӀаухаш, уж нах бахьан долаш. Боккъала са ахча хьада ала, са дер хьада ала, сона тийша болх баьб. Юкъе ваха, цхьаккха хьаким вац хьо, е балха вац хьо, така вац хьо, дӀа хьадоагӀача хӀамана хьаким вовз хьона, ваха-ваха юкъе этта, ерал дӀадала деза, хьадала деза. ВаллахӀи, цо шийна тӀера ца доаккхе. Цу шин кхаьна юкъе, цу шин сага юкъе этта сага наӀалт да Даьлага. Даьлага наӀалт да яхар цул доккха хӀама хила йиш йолаш дац. ТӀаккха белха тӀехьале, тахан хьакимаш ба яха нах, кхыбараш, уж хӀамаш хьалеладеш хилча, бала бац сона яхар, из бакъ дац. Бала массанега боагӀа, цу наха хьалеладеш дола хӀама массанега кхоач, дерригача къаман доагӀа, дерригача къаман. ХӀана аьлча, Ӏаьлас аьнна цхьа хӀама да, Даьла раьза хилва цунна. Масала, ден, кхо саг, виъ саг кема тӀа хайна дӀаараваьлча, из кема форда юкъе даьлча, царех цаӀ хьагӀатта, дика бе делла, дохаде эттача из кема, фу дергда цар, бӀарахьежа багӀаргба е соцавергва цар из? Нагахь цар соц ца вой, Ӏочубаха де, хӀалакхургбий уж кхоккхе, виъ хургва, цхьан саго хьаду из. Из санна да из тахан хьарам хӀама, йоал, кхыяр, наьха хьакъ дуаш ваха хьаким вале, молла вале, из зуламхо амар-нахьи ца хуле, саца дӀавала, зулам ма леладе, ма баа наьха, кхы ма баа, кхы аш хьа ма ийде, йоал хьа ма ийе, аьнна, хьа дӀа ца оалаш хилча, из Ӏазап доагӀаш хилча, массанена Ӏам долаш, берригаш чу а лоацаш, еррига шахьарга доагӀа из Ӏазап. Пайхамаро хьааьннад из, عليه الصلاة والسلام: «إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله». Нагахь санна шахьар чу, мехка зина даьржача, из йоал яьржача, «فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله», шоай дегӀамашта Даьла Ӏазап хьанал даьд цар, йоах Пайхамаро, Даьла салам. Шоай дегӀамашта Даьла Ӏазап хьарам даьд цар. Из йоал еш ваха саг, зулам деш вагӀаш вола саг, багӀаш бола валлахӀи миска нах бий, цар дӀа ца оалаш хилча, уж а, дий хьона, царна Ӏазап хулаш, царна зулам деш вола саг ва из. Берригача мехка зулам деш вола саг ва из. Иштта белгалдоахаш: «ما من قوم يظهر فيهم الربا إلا أخذوا بسنة». Цхьаькха хьадис да Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха хьадис да: йоал гучаергьяц адамашта юкъе, йоал гучаергьяц Дала царна хало тӀаяйташ мара. Ӏазап тӀадайташ мара, моцал, хало тӀаяйташ мара. وما من قوم يظهر فيهم الرشا, кхабалар дий, кханаш дӀаийдаре, кхабаларе даржаргма дац къаман юкъе, إلا أخذوا بالرعب. РуӀб яхар الخوف من الأعداء, моастагӀашкара долаш дола Ӏазап царна кхерам тӀабоагӀаш мара. Цхьа кхерам царна оагӀорахьара моастагӀашкара кхерам тӀалаттаргба. Бусалба нах шоаш ба-кх шоашта зулам хьалеладар. Кад везаш вац, ший дегӀага Ӏочухьежа, ший фу леладу хьажа везаш ма вац, шоаш тӀаоттабаь бола нах фу деш ба хьажа везаш ма бац. صنفان من الناس إذا صلحا صلح الناس جميعا، إذا فسدا فسد الناس جميعا. Шин тайпара нах ба, аьннад пайхамаро, уж тоабенна хилча деррига адам тоалу, уж тувлабенна хилча деррига адам тувлалу. Малаш ба уж? Ӏаламнах ба, хьакимаш ба тӀалатташ бола. Ӏаламнах е хьакимаш е. Ӏаламнаьха оагӀув къалисае, Ӏаламнаьха оагӀув къалисае, цар Далеи пайхамареи яхар наха дӀакхоачашдеш, дӀакхайкадеш беце, бакъдар дӀаоалаш беце, мел къам дале бакъдар дӀаоалаш беце, цар тийшаболх баьб. Хьакимаш тийшаболх бу, наьха хьакъ дуаш, кхааш хьаийдеш, укх дунен тӀа мел дола хӀама леладеш ба. Тахан дела. Дукха ба-кх вай беце, депутаташ вай хьаийцача, укх мехка хьадоагӀаш дола, наьха, укх мехка латташ долча хӀамах зарплата ийдеш багӀаш нах ма бий уж. Царна ха деза мичахьа доал зулам. Царна ха деза малагӀа кхаъ бу. Цар е еза из протест, е еза цар, цар госет деш ях вай. Хьажа беза уж. Укх къаман тӀаоттабаь нах ба уж. Бакъдар кхыдар малагӀа да хьажа. Сона дайна дац, бакъдар аьлча, цар нийсхо цхьа моттиг. Ӏохайша, дий хьона, дийша нах бувцаш ба уж, цар малагӀа аргӀе дийша нах бувц. Малаш ба уж ба? Цар гӀулакх дац дийша нах бувца. Дийшача наха Далеи пайхамареи яхар дӀаях. Цар наьха хӀама ма даа, наьха хьакъ ма даа ях, царга дийшача наха. Наьха хьакъ ма даа, къаман тийшаболх ма бе, укх къаман дика хургдола хӀама хьаде. Цхьаькха аят да тӀехьара вай чакхдоалаш. Лакхе волча Дала йоах, АллахӀа: إن الله لا يغير ما بهم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ ший даь дика дӀадоаккхаргдолаш вац наха, моаршал дӀа а яьккха, царна Ӏазап дайтаргдолаш вац, цар шоай дегӀамашца, шоай дегӀамашкахь дола хӀама цар хийцачул тӀехьагӀа. Деррига бехк наьха бехк ба, адамий бехк ба, хьалеладеш дола зулам бахьан долаш да. Дала нийсдолда вай. Дала иман совдоаккхалда вайна, Дала бусалба наьха барт тоаболба. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم.